harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Oras. Selamat hari Minggu Madihita Salhutna.
Urian itu hata, ada orang so masuk kita tu parmenggota, parjolo mahita martangiang nahohom. Amin. Tapu jima tuhata mered di mahitasian buku ede nomor 2 ayat sada rodi ayat 3.
marhite-hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia, natu mapalangi dohot tanoon. Amen. Debata doha parusata dohot hagogota, pangurupis itu tu di hagogotan, akka na mengenai tu hita, dibaheni dang mabiar hita, nang pebalik tanoon, jala lalo akka dolok, lau marongrong tutonga-tonga ni laut. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami nari benua gijang, di papatar hodo dirim marhite-hite hatami. Naung dohot dohami di halomohon roham, marhite sian panasami di dosa nami. Atong papatar madirim turohan nami, asa hutad dahami ho, jala asa hutang yok kami suara ni anakmu, jala asa hucalohami todi perbadia, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tanyon hamu mapati ni debata di bagasan minggon, ima patik perjolo dohot lapatanna. Patik perjolo. Au do Jahoba debatam, ninna debatata. Dan jadi marakup au baenommu debatam. Dia do lapatan nii, odo. Ikonu biar rohata, jalahu molong, jalau posmida debata, asamida nasana adong. Atong rak mangidogo ko mahitasian Tuhan debata lau mangulahon na hobar tupati inay. Ale Tuhan debata saya pargogoy mahami mangulahon na hobar tupati mi. Amen.
Tato poti madosata dia dopan ni bata martang yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami na di banua gijang. Horo na patupahon hasesan ni dosa di hami hala na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Teasi maroham di hami akka na mangarsak ko dosa nami. Te sahapi matubagasan rohan nami hasesan ni dosa nami. Tehon matuhami todim na badai. Asa unang ganggu rohan nami diasi ni roham. Alay asa hot rohan nami parhapor siaon. Lau manggotapon na sa dosa dohot roha portibyon. Asa hupasat hami diri nami tuho. Gabe pelean na mangulu jalan na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi maha tabaga-baga taringo to hasisan ni dosata. Songono dohatan ni Tuhan Yesus. Ro mahamu tuau, hamu akan naloja jalan sorat. Upasonang pehamu. Buat hamu ma augak kutu hamu. Guron hamu ma sianau, enalabo doau jalan serep parroha. Asa dapotan hasonangat to dimuna. Ay labo doau gaku jalan yang dodohot nahu papersaton. Hasangapon mari debata na digijang. Amen. Tajaha mahatani debata turpuk epistel dari minggon. Imana tersurat di Heber bidu 2 ayat 14 rodi ayat 10. Tajaha ma marsikat sore. Asa songondak danak partohap dimudar dohot disibuk. Gabe sumat dohot ibana partohap disi. Asa marhite-hite hamatiani di pasohot ibana si bulisi namarhuaso mabaem mate. Asa dipalua sasudena pinarhatoban ni biar ni roha managam hamatean saleling mangolu.
Ay apala aka suru-suruan di sarihon pepara ni Abraham hindo. Alani ikon gabe dos situtu ibana tu aka anggina, asa gabe para siroha ibana, jala situa ni malim haposan maradopon debata, laho pasaihon aka dosa ni bangsoi. Ay itap naong marsitaono ni bana inatarujuni, haurupan ibana do akka natarujuni. Tungani ma sahatna, martua do akka natumangihon hatane di bata, jala naupiapsta. Amen. Dakon maha porsiaw tayi, tongon na hinatid dakon di dongata sa porsiawn, isandok portibion, ra mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama parguguna suhatu dosan, natu mapalangi dohotan. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasaday, ima natilumbuhon ni si Maria, nagabi-gabi siya di parbadia, adorang swabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang na tua at tubalon turo. Na mula mangulo di hari patuluhon na manay tu surgo lau hudul tu siya mo na debata Jehovah amanay pargogon na so hatu dosani isi maibana pay mamula stogo tu tanoon manguhumi halak na mangulo doho na mate. Au porsea di tode perbadia jaladong sadahuria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia doh dihasesani dosa
dohot dihatai nama dog, mulak mangulu desugu daging ni halak naung mati, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Horas tabigi titing di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 2 Februari 2025. Padidion Nabadia Minggu Sadarion 2 Februari 2025 di Parmingguan pukul 10 WIB di Patupado Padidion Nabadia tu Dakdanak. Torop ni Dakdanak nama jalo Padidion Nabadia onom halak opat bawa 2 boru. Pamuhai Pertanyaan Week Rabu 5 Februari 2025 masuk pukul 10 siawib di Patupa Huriata do Pertanyaan Week Pamuhai di gereja sude ruas ni Huriata asa maddohoti Pertanyangani jala sude punguan kor ni Huriata asa patu begehon pujian di Pertanyangani. Kegiatan kategorial dohot seksi Obar tu kalender dohot program kerja HKBP Rawamangun tahun 2025 Sudema kegiatan kategorial seksi dohot katekisasi sidi mula atama hari Senin tanggal 10 Februari 2025. Pertanyaan diakoni sosial mula atama di hari Rabu 5 Februari 2025 masuk pukul 10 WIB. Donor darah Minggu 16 Februari 2025 Gereja Rap Dohot Unit Pelayanan Darah Rumah Sakit Persahabatan Jakarta Patupa donor darah maringanan di ruang Timotius HKBP Rawamangun. Ruas ni Huriata nanaing madohoti donor darah Boima menghubungi Dr. Mastiur Banjarnahor. Ruas Nataba Minggu Sadarion Tajalo do gabe ruas Nataba Ima Sada Keluarga Timotius Humisar Sidabutar Juni Taruli Asi Borhutapea Rap dohot 2 halak ianak konasida Ros yan HKBP Resort Ujung Menteng alamat Jalan Kayu Jati 5 nomor 48 RT 10 Sada RW 5 Rawamangun Jakarta Timur Wik balap sepeda. 2. Keluarga Wendy Tandang Sirait Cynthia Anastasia Borusi Hotang Rosian HKBP Resort Pasar Rebo Jakarta alamat Jakarta Garden City Klaster Mahakam Betolu 152 Cakung Jakarta Timur Wik Penggilingan. Anggiat magabe ruas nadengga nasida di tonga-tongani Huriata Tarlumobi di Joloni Tuhatta. Titing naing marbagas titing parjulu naing majalo pasu-pasu parbagasan ma Immanuel Mangiring Pandapotan Gurning ruas ni HKBP Rawamangun Wik Kayu Putih Kafling Polri anak ni Amata Gerhard Gurning Nahinan tubuh ni Nata Tio Minar Boru Siagian dohot Orowana Carolina Boru Panjaitan ruas ni HKBP Rawamangun Wik khusus Boru ni Amata Wilson Panjaitan tubuh ni Inata Erna Caniago Boru Siringo-ringo pamasumasuon hari Sabtu 15 Februari 2025 di Gereja HKBP Rawamangun. Tuhatama nama sumasu parsaripion nasida gabe parsaripion nadenggan di tonga-tongata Tarlumobi ma di Joloni Tuhata. Di Jalo gabe ruas nagok Minggu Sadarion 2 Februari 2025 Tajalo do 2 keluarga gabe ruas nagok manang jemaat penuh naung marguru nasalilengon Ima Sada keluarga Paul Advent Christian Pangaribuan Yemima Niar S Parbirangan alamat Jalan Kayu Jati 5 RT 2 RW 5 Rawamangun Jakarta Timur Wik balap sepeda. 2. Keluarga Loren Pasaribu Desi Astuti Sari Boru Sitinjak alamat Jalan Pulo Nangka Tengah nomor 2 Pulo Gadung Jakarta Timur Wik Kayu Putih Kafling Polri. Anggiat manasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata Tarlumobi ma di Joloni Tuhata. Namoding
Nadia hari Minggu 26 Januari 2025 nunga jumolo moding sahalak doli-doli somutul marwasa setuju Reifan Siahaan umur 54 tahun anak niamata manalsal Siahaan tubuh ninata lukeria borutagaol alamat Jalan Cipinang Timur nomor 44 RT Walu RW Tolu Rawamangun Jakarta Timur Wik Cipinang kemudian hari Rabu 20 Januari 2025 di TPU Pondok Kelapa Jakarta Timur tuhatama nama ngalehon gogo dohot pangapulion di keluarga na tininggal hon pilihan dohot aka udut-udut ni buah-buah tajahama di harotas titing nong pinaradi ni huriatta di pasu-pasu di Batama aka barita masa dohot ulawan aka sipatopauta bahen sangap di Goarna. Songoni matiting di huriatta minggu sadarion mau liate.
sasude dirapas musuri atong mahuway Boto harajahon na. Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Di mga ramo tiak ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ruas ni huria na hinaholonga di bagasa Tuhan Yesus. Hatani debata na pataruhita dinalaho makanguluhon ngolu di bagasan asini rohan itu hata di minggu 7 luanon ima natar surat di pesalmen biddu pitu puluh sada ayat sada sahat ro di ayat onom tabukka mabibel tabi jalata payhuti hutma songonomma hatani debata marhaporusat tuhodo au ali Jahoba dang tagamon murak ahu saliling-lilingna sailuahon mau marhite-hite hati gorammu jalapalua au sai paeling mapinggolmu tuau jala urupi au sai ho magabe partano batoa tiau tau winganan bongotaku toktong nunga pola di parbagaho rupamu au ai hodo partano bato aku jala haporusaku ali di bataku sai palua maau siat tangan ni parjahati siat tangan ni pargeduk dohot si bohen gugu ai hodo pakirimaku ali Tuhan Jahoba nalom ni rohaku sian siete-hete-hokku nang mangucad detu hodo au sia bortian hodo si parmudu au sian butuhan ni dainang sai hodo toktong pujioku disido yanggo sahatna tarsongon na ngalido ari na bodari ala roudan nang nakaningpe sangado songon naro udan rade basya tonga-tonga tanga sahatu bagas joroon tu garejaon alaira deba adong dope na di tonga dalan di naro udah satokin nakaningan dang namura deba ratong hehe siya tonga-tonga tate apalagi akan nama tua ala toropan nama tua namar minggu di manogo niarion alai ba mauliate puji Tuhan ma nang pe di parminggu jamonom rupani tarsongon nahulum dope mataniari dang gabe mangabati diakana tumua jala tutu godang akana matua nang apala nga sipata maul hehe sianak kapudomani alan yak kapamatang nalamulo jate lamu matua tabba umur alai dang gabe pangabati molo di aka istilah ni perkembangan hajol maon di aka umur didok molo umur-umur na memet sahatu walu tau molo dang sala didokon masa-masa golden age masa-masa perkembangan, pertumbuhan, masa keemasan ala disima tutu bertumbuh, berkembang. Jolma dakdanaki asa gabelamu magodang ibana dapotan aka parbinotoan lamutang matang secara makatai jongjong marikati nang lan akan asing. Sabalikna di umur
50 tahun ni do masa keemasan tong manang didok golden anniversary inna ngasahat tu umur keemasan belum ngasahat tu 50 tahun lu bisa ni muse adong muse na asing istilah na didokon nama dokon lamutang lamu marparbue lamu tonggi parngoluonna jala lamu denggan saluhutna alai molotaida tutu tohodo lamu magodang lamutang lam marsinodang do molo lamu matua dihana do na marsinodang tutu uban na do na marsinodang bohi na do na marsinodang salat cak mado rohana ang giya matutu rohana lam marsinodang olo do si pata didok ngamula danak bereng ma enna to akan matua te bereng mane makatai pe danga pala sumabe ngamura-mura merdadi ninna ida ma mangatusi maho ninna to akan oposo ate moloro aka yanakon ro parumain manang hela pahoppu jangan murah sakit hati kau ya lihat opung ya udah kayak anak-anak lagi dia ninna manang na ala ni emas-emas na kaningani do mula muse tu golden age dang binoto alai lam dihirim tutu tarsongon parbuwe ni hau lamu matua lamu tonggi malamun jala dihalomohon sude halak dakolan halak akan marhosa kana mangulu makalomohon aka parbuwe ni hau na tonggi alai songon parbuwe ni hawi di pardalanan ni ngulu dang apala boi tenang aka parbuwe disi mulo taida misalna ra adok sia tonga-tongata na marsuasuanan manang hau na di topi ni dalan mulo di bereng jolma bah ngamusi mate musim mangga isarana tadok majasongoni ibereng ngamarmuti kinna holam marmuti ngap di paidaida diba ngalamu balgautik dang mararomas dope iboto do tahe dang mararomas sate bijinya masih muda gitu jala diba ngai rabasi lamu balga lamu paidaida jala diba ibukus asaw nangadong namad danggur jala lamu balga di bereng nga di anana jala dakolan no punasa na mga nana si pata no punasa manggai las rohana di paidaida baga kia mangga na husuan no marparbue dang puti koko lo disi sape madik sa diri baga idaun HP halak nasing nga di bereng-bereng nga dietong nga mulai tapu na ujung nai nga mulai markuning 2 hari nai buetok kumaun jalada kola jolma ra adong doaka pidong pedi bereng ngangurong nga tabo na langon tantangan tu parbue ni hau na ditopi dalani lausongonido di parngoluwon lamu tonggi nian matua lamu tang lamu malamun lamu tonggi manian jala ido na hinirim ni jolma diaka parngoluwon asagabe sitiruom manian molo didok halak naposo pangalapan gugo na matua pangalapan poda alay dang sudi boy nagabi pangalapan poda dang sudi nagabi boy panukunan si pata dihirim dosongoni alay alani akka pardalanan ni ngului imanakanik tantangani boy do gabe songon namoru jala boy do gabe morot hatuaon
sian nama tua. Boi donang haporseao pe gabe hutuk-hutuk lam matua. Agian mang marminggu pe ibana. Parpesalmen bolo di bahasa Indonesia, di bahasa do judulna, di bahasa LAI, doa di masa tua inna. Di bahasa Batak, tangiang mangido haluaun sian musuh. Molo unur tajaha tutu pesalme 70 sada boi idaota tarsongon sahalak nama tua ma dihatwaon na mangadupi dope hamaulon ningolu ido asa mangido hagugu unibana sian debata jala digobbarhon adong musuna musu ni adopanna na mangonggop hosana asa haromate nian ibana dirajumi holat debatado nagabe hagugona partano batoan jala sian bortian ni inang nape nga tu debata Jehovah ibana mangucate nabuido molo parpesalmen mangobarhon musuna ima kahalak nama bain hagiduhon nabuido parpesalmen mangobarhon musu ima aka na mga sahon gugo ni botohon, na mga sahon gugo ni tangan, na naing mangago ibana, mangago hosana, mangago rumatanggana, mangago harajaon na, nang mangago saluhut na mabayan sonang rohana, songon gugo ni hajolmaon. Radi tonga-tongata, molo na guaran musu, da nga pala sude rahitaon, jala toropad do rahi tau dang adong be musutta jol mate adong be do pe akka musutta manginang daung bekan adong do pe musu mamang adong do pe halak na marmusu tu ho adong do pe halak na dimusui ho daung bekan amang niku nakaning akka begabi akka inata mangalusi tadado akka cinta suami sudeo nate puji Tuhan mamulak kaina adong dope akka musumu adong dope akka jolma na dihasugo kamu manang adong dope jolma na debe kamu sugo rohana daong amak tahituan ni tabu ni anggia matutu dang binoto ra adong doate dak tinutun olo do adong na marsugo ni roha rading ulu nuai kita odang dohono be musu akka halak na songoni be musu ni hajol maun nuaing akka parholong dututu apalagi ruas ni hagabe rawamangun na ringgas marminggu di manugoton dang akka si pardame don akka namura mengampuni akka namura manalpuhon akka hasalan ni halak jala namarmanat di parnguluon na manat di pakatayon manat di pangalakka manat nang diaka saluhut na panggulmit ni ngoluna alay nabuy do pero adong musui dia mamusu molo sa itay payhutihut na ginobarhon ni bibelta musu na matsay balga si tutu di ngolo niya kanaporsea ima na makalatson ima na menginginkan na makalomohon hamateammu ima sibolis dakolak kamatean ni pardagingommu alay hamatean ni roham hamatean ni haporseaommu dohot hamatean ni las ni roham dido musu na ubal gadingolo niya kanaporsea jala na boy doi sahatu na matua sahatu natos hosa muswi say marhaliak kaliyang di tonga-tonga ni ngolum. Jalay ido na buy idaot tatutu nagabe parporanga di tonga-tonga ni ngolu ni naporseyay. Musuna ima na sinuaton ni sibolisi ima akaganggu ni roha. Arsak ni roha na mabuat pos ni roha na mabuat hasonangan. Mulo di dok halak lamatuain na lamu oti do jam tidurna. Ang giya ma moloholan alani
efek biologis, alai buama mulo alani pikiran, mulo pasi bana hudul, ata henga matua au hujaha majobi belo ninna. Dak saha do pe 5 ayat di jaha, ulu nenga pitor modohodo kiba inna. Pitor modohodo bulu majaha bibel, manang bulu manoton, taku boto tak nadok setong-atong atas songoni, hudul ibana ditotot tipion, alai dang adok saparopak jom, tipi manoton ibana. Opung, oma, bapa, unang isokopit daho tu kamar, mudo pone. Daong, mulai kamar awan non, dang mudo mau. Tipio do papudo ponau. Tutu lawi bana tu podomanna, dungi papeak, tolu jom maya sanok. Mulo padok ni nai huta, ngamar tahuak manu kinna. Baru pe isi me ba mododok, ya makacik nai. Ngamar tahuak manu baru pe isi mata omma yang mangenet, hape token nai ngatiurari. Mulo padok ni par Jakarta rangamar tahuak Transjakarta. Baru pe disi. Buasa boy dapit termodom. Pitor isi matutusuan. Rotu pikirani. Rotu roha manginungi masude. Nakaninga martangiang. Bulus do tangiang na. Tuho mahu pasaha sudi Tuhan. Alai. Pas di borngini lau peaki bana. Ibilangi masude. Kompor. Pitu. Bado naik poho puku. Bado boruku. Bado geleko. Imai pikiri sude. Roa kama na manoto politik torus. Ipikiri ma opat dia do naik si Prabowo on. Naomi dipikiri do si Prabowo. Daong sa di hari mana yang ngalapon si Prabowo na orang inahamu. Daong kan? Daong be. Alai mangaramma sudi pikiranon lam gabi susah matong. Ido musu nau balga nanaing dibuat si bolisilas ni roham. Dame ni roham dohot hasonangammu jala disadasi si olo do saya di padokoko dang ajaraku de bataku mabain na dinggan dang ajaraku de bataku nalaho manarihon natama di masa depan ni akan nong pinasahan na itu au na pinalumehon na ima akayan akoki pahopuki sudi radak sipat do pesudi di par rumah tanggaon dang sipad do pesudi dia ke parkarijuan dang sipad do pesudi dia ke hamajuon alai dang umalohi ta mangajari de bata nalaho maboto masa depan niaka pinopari saluhutna alai idama dang talu si bolisi nalaho mangonggop say torus mabahen arsak ni roha ido tahinan dipikir ya kajol mate bado marsugo taon waing dung matua apalagi di zaman nuaingot tutu nang dipabayan akajolma buah asa sonang rohana mulai sadadana kibayan asa dingganum marsugut binay motsikolana tu sod dinggan dung marumah tangga magudang marumah tangga binahem masongonon diaka duli-duli na poso anak boru asa songonon marsugut ninna asa tabu ngulum asa sonang ngulum hape yado taheta bigi asing ni wedding ring adong ring na asing di par rumah tanggaon another ring from wedding ring adong do taboto ima mulutiki martupoli jalo wedding ring sidung pamasumasuon Roma suffering ima akka hamaolon iripu do bulunga mar rumah tangga ngasonang hape di bae mar rumah tangga yanakon amang gelek ko namang huripo do duku bae no mar rumah tangga tong do da buta butu iba niripo do na jolo ngasai hola dana ko pinarorot hape la do dana na iba paroroton so sange iba nang gomarhua maos di teleponi ma tengok dulu pahopomu udah makan belum so isukku ni ba mang namanga mang naminum alay gelengay tuiba panukunanna ragam jala diaka sahatu nama tua tutu
dang bui lipehi tasian aka ragam ni hamaolon sukut-sukut rohata opak dia sedia doro partano batowaku sedia doro pangurupio tuau ipataharu mahita nakaning macayuli imanasian heber bidudua didok buti siat caluhu naragam nina di portibion nang adong nabui gabe pangucadean dang adong nabui gabe si haraponon molo didok deba yanakon na gabe pangucadeanna didok deba balgani partubu didok deba artana alai saluhu nai sabalik tangan sabalik ubuk gariada si pata iripudo ale-ale salelengon nabui gabe dongan saharo di nama tua HP ulu do alani saotik gabi donga marbada dak danak nuaing ngatorop aka dak danak nama dok tu natorasna mama bapak nanti jangan di rumah kami akan kami buat kontrakan atau mama di apartemen sama bapak yang penting jangan satu rumah denganku kalau satu rumah kita nanti bahaya susah kami ngadi bamadok songoni ate di baka pahopu madok yang penting tenanglah kawopung kukirimi pun nanti balanjomu na penting unak sajabu doho tau ngago na madok songoni iripu doi gabe hasonangani alai taida ma dia kasaluhu nai dia lusi ma akan na pojok di roha doho di pikirani inna mabuti Jesus ngarobe ibana rotu pertibio gabi jolma boase ko gabi jolma ibana jala jolma na songo dia do Jesus tu hatai Jesus na gabi mardaging marmudar songo kita natarilu do ibana uju marsak ibana jala lungur rohana namale do ibana namauas do ibana nangaliat do ibana jadi di hajol mauni di boto do sudi uju marsak naing tarsilang ibana idok inong niado anakmu ninna niado inongmu ninna jadi boto ibana do parinongon paramongon par rumah tanggaon nang somar rumah tangga ibana jala di boto ibana do sudenak petuhan ibana di hajol mauni nangalut di parjol di hajol mauni boto ibana ido asa ido ibana dang asal madok Roma hamutuau na loja jalan asorat ido asa ido ibana mertua mana male dang ala butongan ibana torus mertua ma akan amarsak roha dang ala say toktong dihaliangi akan alas roha ibana mertua ma akan apogos todinin na ibana dang ala sude naung tupa na makaliangi ibana alay boasa boy di do ibana songoni ala naung rodo itu dirina dipakilalahon dihangoluhon ibana songo jolma ibana jala tusido ditogu ibana hita asa gabe toktong ibana gabe habaurata partano batoata parsigatungata nasohe amorot idolapatan ni batu partano batoan gunung batu dang tarucak manangisepe portibio salpudo na dilabung misal pudo rekening misal pudo isude jangan-jangan ia nakomi tadi konon na doho alai debatam parholongi Yesus munong matei naung berkorban menderita makokopo tuk soheata di konon na ho doi disi jala idama ido unok ni hapor seau mudoh gogom bukan karena apa yang sudah Tuhan buat tetapi lihatlah karena dia selalu ada untukmu ho doi diho jadi totu songon na mangulu jol mahita adong doaka sipikir honommu adong doaka pergumulanmu dang rikot pabuamu tu jolma tutuhani di sido ibana satia dohoto toktong tabuk kajubuk kwede tau 450 alu laos omma alu alum tu debata di parminggu cadarion unang taluho alai komonang o 450 alu
taedehon ayat 1 dohot ayat 2. 450 buku ede buku logu 300 sia. Multimedia bila boleh, kalau boleh, buku ende 458 Barita na Umulii. Barita na umulii nasian Tuhan Yesus say ido margugoy honau ng arsak pehubolus. On mga puli rohaki say tuhaki nabasay do mga do dongaki. Nangita na umulii nasian Tuhan Yesus. Nabasay dodongaki. Nabasay dodongaki. Ayat 2. Ay dangadong dirohaki naso hinilalana. Ay dangadong dirohaki naso nabasa na satia doho Tuhan dingoluni saluhut na natinopami tung soheado di tadi koko hami saluhut na tarlumobi akan naniasianmu akan naporsea nama jauhon goarmu toktong di bagasa Tuhan Yesus Kristus si pata olo do lulu rohanami alai disurduk koko do tangamu mangurupi hami toktong. Uju dia kahagalion na so hadalanak kami. Hagalion na so bui hulugaho kami ngolunami. Disurduk koko tangamu manugu hami. Mangurupi hami. Mamasu-masu hami. Nang sipata lilu huapudiho kami ho. Holan alani mangihut-ihut portibion. Manang gariada si pata oludo papotcu rohanami disaluhu na kaportibi na laho salpon. Hape topu Roma akan nama bain ilu-ilu. Panol solion ala satokin pitor magwi saluhutna. Alai hodoho dihami mau lihat Tuhan ala adokko de bata toktong naradi gabe ama dihami radi manangiho kami radi toktong makoko pami saluhutna narodo ruas ni huriam namar minggu manogoton naposo duli-duli anak boru
nang dakdanak, tarlumobi ama ina nang akan nama tua, na mangalehon pasahatod dirina, asa mian ditoro ni habungmu, miat ditoro ni asini roham, nalaho manugu-nugu mangiring-iring di ngolu tujoloanon, asa mulo dilehoko tutu umur na martaba, dilehoko nang aka ari-ari, asa tutu madihatuaon, ima hatuaon mardebata hoko, hatuaon naupuna Jesus songoko, hatuaon dingolu na marparbue, alabui sitiruon ngoluna, diaka na humaliang, agia adong persoalan, agia adong akahamaolon, nang sahalakna, nang padua-dua, nang molo adong aka poparan, nang molo suadong popara petahe, toktong marsihohot margugo, dinalaho pakeomu, patuduhon asidohot holong ni roham. Tuhan, dibotohodo saluhut na kanamasa dingolu ni ruasmi, di daho saluhut na, jala odopos ni rohanami, dang maddaw-daw hola peidaidaho ko, alay patongonom mudo tu akan adenggan, urupam mudui, dinalaho pasay honi saluhut na, mulo dang bui pitor sikop saluhut na, manang bui do pakyomu aka pergumulan nai, nalaho patuguhon haporsyaon na nang pajonok ko tuho, tung unang loas dipake sibulis aka pergumulani, nalaho padauhon aka ruas munaporsyaw siyako, tung unang loas dipake sibulis gabi kesempatan, nalaho mangago hadameon sian rohani ruasmi, hodo partano batoan, hodo gunung batu di saluhut na ruasmon, mauliate madeho di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami, di hodo ngulu nami saluhut na, tod dinami dohot nasa na adong dihami. Amen. Tauduti muse marede se bukwede nomor sia, laos tapapungu peleata. Memikir
Rima hita jongjong. Tatangyakan ma peleata, ali debata amanami na di Banua Gijang, podo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehon mitu hami pelean nami tuho, say jalo may gabi uap na hutsus di jolom, paso-paso may jala ramoti, asa huparasya kami pelianon pati bulhon harajaon mo. Itonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magukarmo, say Roma harajaon mo, say saut malomo ni Roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa darion hanguluan siap hari. Se samadusa nami songon panesa nami di dusa ni dongan namardusa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor hon madamena tutod.